i will. Tua cinte cin tua i ngaihsutna pen i utna in kipsak ahih tak cianga tua tawh hih nuam phei lele. Ka lawmpa zong na semsem lele maninah kei zong ka ut bang hih lel ning. Aman zong inn lam sum tua zah khak ve, kei zong khak lel ning. Kihih thei lua e. Mate. Tua ahih maninah i utna i masak khak loh ding, kikum tangtang ding kei bang thupi sa ing maw. Tua ahih maninah kihih na bel kihih sim thei lua e. A muh lohin zong kisel siam lua e maw. Ahi hang i lungsim zuta nawn lo e. A sim peuhmah pen baih lo hi e. Tua ahih manin puan lentak ma kigen a, u aw, nau aw, nang tua banga khak na hih leh kei lam zong i khak thei tam, ahih kei leh khak khak nawn ken na cih phial leh zong i budget tua ci tua ci tak cianginah tawmvei i khawl phot diam cih hi zong maw. Tua danin kikum hiathiat ni a tamzaw tham. 2009 America kong pai uh a, ka zak, ka thuzak uh pen "This is America" ci hi lian ahih tak cianga maw. "This is America" hi lian ahih tak ciang America ah bangci thuneihna kikim hi mah, ute naute, thuneihna nei mah hang. Ahi hang i thuneih zangzah i ut bangin kizang thei lo hi. Common sense a hoih, a kituak, a kilawm bangin maw i zat ding. Mi innkuan sunga a hoih khempeuh i innkuan ah zong hoih kim lopi. Ahi na. Tua ahih man i vengpa khedap pen kei khedap, i vengnu khedap pen kei khedap ah, kei khe ah kituak khin khol lo ahih manin maw, ei innkuan sung ei mah in tel i tak ciang ei le ei mah maw kingih theih ding tua thupi in um ing. A thumna ah tua i ngaihsutna, i utna le i ngaihsut khit takteh, i kiphal khit takteh bangci kisemkhia e. I sepkhiatna pen sia zaw kan lai e. I sepkhiat takteh bangci na khempeuh a khong a khek a kimu hi ta e maw. Tua ahih manin i sepkhiatna pen ngaihsutna pan hong pai, tua khit takteh i kiphalna pan hong pai, tua khit ciang kisemkhia hi cih maw. Tua pen hoihtakinah ngaihsun thei le hang, aw, hih ka sep ding khat peuhpeuh, ai ka ngaihsutna pen a man mah maw, a man lo maw cih mah tawh limtakinah i na kingaihsut ding tua thupi in um ing. A ban en pak diam. Kheng zanzan pak ni. Hih pen hih violence ci a, gamtatna maw. Gamtatna a cih pen numei tung zong piang thei, pasal tung zong piang thei maw. Tua i gamtatna pen koi pana hong piang hiam cih leh amah a kipeipei hi lel lai ve. Na khat peuhpeuh pen maw, kipeipei hi lel lai cia hih pen nupa kikawmkal bek hi lo. Mihing khat i nuntakna, mihing khat i ngaihsutna sungah a piang thu hi. A neu pen in zong hih pen limtaka a telsiam le hang, a gol pen in zong hih pen limtaka telsiam le hang hih, bangci ding ia. Tuni tuhuna mi khangthakte i tuahkhak thu maw. Tua ahih maninah hih mun santakah violence hong pian theihna pen khatna ah fear. Lau i tak cianga bangci, i lau cia kiging pah i ve. Ahi na, na khat peuhpeuh pen lau le hang pen hong kisukha kha leh, tua ci kha leh ci lian i cia kiging i ve. Tua ahih maninah numei le pasal i cih zong pen, pasalten pen ka zi in hong uk zo lo kha leh cih pen lau. Numeiten zong bangci, ka pasal in hong nenniam kha leh cih kilau tuak i cianga. Ahi na, kilau tuak in, lau tuak i cia kipang gikgek i ve. Ahi na, kipang gikgek i tak cianga kithupi sim lohna hong kipan ta e. Launa tawh violence piang mun mahmah i ve maw. Tua manin hih i launa i cih pen i lungsim sungah tua ci leng tua ci kha leh, tua ci leng tua ci kha leh. Tua maninah lau i cih takteh na ip zawh laiteng, na kidek zawh laiteng bel, dena siapa cih mah banga i ip zawh laiteng, i kidek zawh laiteng, i thuak zawh laiteng bel bangmah ci lo nong e. A yanga a kum 3 bang khau lim zial a, a kizial pen a sak velval pen hong pauh kuaite baih nawn lo a cih mah banga maw. Tua pen i launa pen a kikemkem, a kikemkem hin bangci, tuni a na lungkim lohna pen gen leng kitawng kha leng. A zing cianga lungkim lo leuleu gen dah mai na ngei, hih pen kiselsel sang. A thai ciang lungkim lo leuleu hih dah na ci nang kia pen tun puak pawlah lo ta, lau lo ta. Tua teng khempeuh tawh i om tak cianga bangci, i nupa hun zong Hun kipia ding i cih kei hang, tu in tuk ngengngong pen mai ve, feeling om nawn lo hi ven, ei lausa om khinkhian, ai ke ready lo ta pauh kuai lo ding a, ai na. Tua hi mawk ahih tak ciangah, hun nai 3 nai 4 na ngah hangah zong pau ding om nawn lo e. Enjoy nawn lo, pio nawn lo e. I gen ding om nawn lo e. Tu in tu petmah hi mawk ei cia maw. Hun tampi ngah ta kei le hang bang ci. Hun tomno khat i ngah a limtaka i lungsim i kigenkhiat pen a nuam ahi ve. Ahi hanga hong gen leng heh ni teh. Hi ve sia i tak cia maw. Ai kei le tua pen na genkhiat kei le zong gen leng heh ding ahi teh cih pen im sima a pawian vive a gengen hi ve. Maw. A lothang hawng teng a khehkheh lel hi ve. A lothang taktak hi tun te bel i mitthip hi ven maw. Ena, a hawng a kikhehkheh hi lel hi ve. I mit kuaman sipsak nuam lo, i khitui kuaman luangsak nuam lo. Tuate ong tam tak cianga bang ci, violence i cih maw. Tua ong piang toto, ong piang toto hi cih maw. Tua ahih maninah, eite a banin gen ni ci leng ong sawt ding ahih maninah, an zong, an lampang zong i hun ong na khat ding ahih tak cianginah, ka gen nop vatinah, hih innkuan sungah a piang thei thu mahmah siapa in dena a gen mah banginah, Mangtenah love and respect ci maw. Love and respect cinah, numeite adinga itna kisam pen, pasalte adinga zahtakna kisam pen hi ci. Tua mah banga numeite hi ta lehang, pasalte hi le ta lehang, crazy circle kinei ci. I heh hun, i hai hun khat tek om ci ve maw. Ni khat a pen a hun khat a om hin tua a kituah loh ding a thupi dan ahi ve thu a. I crazy circle a kituah lian cianga pheksa kibi lian ahi ve. Tua man crazy circle a kituah loh ding a kipeipei, a kipeipei hin. Tua pen maw, man takpi, man takpi ka cihnopna bang hiam cihleh, tu hun tak ciang mi pen pil mahmah tai tak cianga, tun nai tampi tak ihmut kul lo a ihmut cim thei e. Kei pen ka taten tuang hi le. Lainak sim lua ka sangkah lai-a lainak sim lua in ka ihmut cim nena lo den aih cianga, lusu nei nai den kaih cianga ka taten bang ci, nu, nang nai bangzah ihmu nuam hi lian ahi ve maw. Nai bangzah ihmu nuam ci, nai 3 ihmu nuam maw ci, a nai hong tuatsak e. Nai 5 ihmu nuam maw hong tuatsak, nai 7 ihmu nuam maw. Tun ka tanu bang a nai tuat lian, ko pen London a kikhawm kaih tak ciang ua, tung le ong peng nai 9 le lang bang hin, tua pen a pan lum in ci ze. Pa, kei lum thei nai lo ci. Na hih ding mahmah om lo pi, bang dia lum thei lo na hia ci. Nai 10 le langa ka lup kul ci ma. Nai 9 le langa a tung pen ma tua. Nai 10 le langa nai 1 a ngak kul. Bang hang tun lum in ci. Tun lum leng zingsang tho zo lo ding ci ma. A hang pen bang, ama i ihmu thum ma tua. Ama quarterly a ihmu bang hia, nap lak hun maw, ahih kei leh sleep maw, ahih kei deep sleep maw cih thum vei a kinei ve mihing in maw. Tua tak ciang naupang zong pen i khim tak cianga tua lai peka ihmu peuh a ihmusak lehang, a ihmut cim lo tak kibawl cih taka kibawl e. Tua ciang naupang zong naungek pen a ihmut hun pen koih sitset ding. Bang hun tan ihmu leh amah bang hun a khang lo ding. A khan lawhte bang hun cih pen tuatsak sitset ding. Tun smartphone khawng len hanga nak khet mi mahmah a maw. Ei kiangah a om lo Korea ka nangawn zan thapai ma taw. Connect thei ta ih ciang tuate Google a na zong leu cin naupang kep dan a noptuam ding tampi om hi tuate maw. Ei mahmah zong i ihmut dan. Tun kei bang tamvei ihmu khol lo, ihmu lo kei ve. A hang bang ka ihmut hun ding, ka ihmut hun lian dinga kei ihmu tua khit ciang ka thawh ceh fresh veve e maw. A hang bang nai tampi kisam lo. Ahi zong ciama ya dingin bel, cidamna dingin bel a hun tampi ihmu zote mah hoih maw. Ihmut zihziah mah thupi hi. Amen. Pek zena ihmut mah thupi hi. Ai hang kei a bang pen hun tam ngah lo a hang kei, ka nu kum 94 maw. Disable nu khat nei kaih tak cianga tua pen ken zan nai 2 e lenglang bang zan a nih vei bang ka et kul e maw. Tua tak cianga tua pen ka ihmut hun ka set up kul e. Tua zong sang lo ta kaih tak cia ka tunna peuh zong ka ihmut hun pen ka set up kul e maw. Ka cihnopna in bang hiam cihleh i ihmut dan nangawn a cycle a om. Tua mah banga mihing khat in i lungsim paizia pen maw, mihing khat in a i lungtom deuh hun om ahi ve. Pawlkhatte zingsanga lungduai deuh, zingsanga lungtom deuh om e. Tua pen zingsanga lungtom tuak maw taw, i hih khak mawk leh kitel mahmah kul e. Kidop mahmah kul. Nitaka lungtom le zingsanga lungtom i hih khak leh maw taw, tua pen a zia om lai a maw. Tua cianga i hun a kituah loh ding thupi ziau ci bilbel leng maw. Tua mah ei le ei kilih la kul e maw. Nungakte a ding, tangvalte a ding kimang mahmah ding e tuate maw. Bang hang, lawm ngaih, ahih kei leh zi neih man, pasal neih man hi loin, na lawm na gual uh tawh na kikholh tak uh ciang, a hun lopi a baksa heh khawng maw taw. Aw, tawngpan a thapai den kei, khial ing cih det kei khawng pen ei cycle thei lo man ahi ve. Na hai hun thei pha lo cih dan maw. A nop kei lo ahi. Tua mah i hun khat theih kul e maw. Bang hun a ei i lungduai mate, bang hun a thuak zo deuh cih maw. Hopih hun ding. Tua ahih manin ah tua dante pawl, ko bang ka nupa uh a, siapa bangin hong hopih leng a lem ta dia hong ci zel e maw. Hong hopih hun ding pen aman kei hong dot kul le a lem dia. Ka phatna hi lo, amah pi laih cianga ka zia te laih cia maw. Ka thuak zawh hun ding khat om ahi ve. A hang pen bang, kei inn nupi. Dena gen mah banga pastor. Mun khat baka pastor lo, counseling, mentor a hong nei pawl khat om e maw. Tua ahih mana tuate tawh ka kiho kul. Tua sungah tampi tak a kigak mahmah laitaka aman hong hopih leh puak baka kidawng thei tak cianga ama adinga a lem hun maw taw. Ken ka lungsim a kigak loh zawk deuh hun maw. Tampi tak ka puak loh hun deuh pen aman hong ngaksiam e maw, hong ngaksiam, tua ahih mana hong hopih leng a lem ta dia ci. A lem hun maw. Aw, kiho thei mah ni cih pen nupa nangawn appointment a kila tawh kibang e. A yang appointment lak huai hi. En pen i pasal hi ta, i zi ta cia puak baka maw taw gen phei zawkzawk zel hi cia maw. A tuate pawl khawng pen i tel lo hang, kitotpina a na hih lai lo hang, tua pana a neuneu pana a ki build up to tampi om e maw. Tua ahih manin ah hih bangci dia i kihopih dan ding zong hong thupi ding. In minute 15 sungin i zo man tam thei khang in ah, a thupi mahmah lai, leitung bup adinga a kimang thu khat hong gen ning ei. Ka cih teh tu laitak leitung bup a a kizang zong thei kha nu cin maw. The five love language. The five love language a cih pen thupi mahmah hi ve. Mihing khat takin i language, i love language om ahi ve. Hong nusia khinsa Doctor Myles Munroe in bang ci, "You speak English, but you don't understand each other," ci ahi ve maw. Ei zong Zopau pau takin kitel zo mahmah lo hi ve. Ahi na, a hang bang, i heh pian tak cianga khat in hong paupih, "Bang e?" Tel peuhmah lo, i hiam thei lo, "Bang e? Bang e na gen nopna?" i cih ziahziah pen dictionary a kisam hi gige ve maw. Ahi na, a khiatna gen a kul, kamphen a kul dan hi ve a taktak a. Tua pen a hang bang, na lawmpa, na lawmnu, na lawm ngaih pen nungak tangval ding na kiman mahmah ding ahi pen maw. Ahi na, na lawm ngaih dingte uh love language thei zen leu cin a buk diang ding uh ahi ve. U, kei nang tawh kisai peuhmah nong gen khiam peuh tui a bang a ci dan a maw. Tua ahih manin ah hih love language cih pen mi kim in kideih e, naupangten zong deih, ulianten zong deih. I naupangte, i tate i love language nangawn i theih kul e. Tua love language cih i pau, i deih penpen, i lunggulh penpen om ahi ve. Pawlkhatte pen khatna ah love language lak panin ah word of affirmation ci-in ah bang a, paktatna genna. Kipaktatna genna cih pen thupi mahmah hi. Ei pen i kipaktat la kigen se lo. Ahi na, kihawmthawhna bekbek kigen. Kipaktat lehang pau lo deda. Hih lamten bang ci, kong kihonsak a kiletsak bekbek thank you ci ngaungau ahi ve maw. Nak lungdam lo khol lo ding ahi ve. Ahi zongah bang ci, hong sepsak pen a zahtakna, a tihmat piuhna maw taw. Tua ahih manin ah tua word of affirmation ci-in ah na kam tawh maw taw paktatna, appreciation khat na gen pakin pen, aw, hih i sepna, i bawlna pen hong kithupi sim, hong kipahtawi ei ci-a tua paktatna kam a za nuam deuh ki om ahi ve. Kuamah in hong paktat tak kei leh phamawh a sa vet lo a, sep cih tak a sem lel om ahi ve maw. Ahi hang themkhat zong i gen loh tak ciangah a na khasia lua, a na kawi kingiuh zong om. Pawlpi sungah zong tua dan mah e. Pawlkhatte paktat ut mahmah, pawlkhatte cialcial ut e maw. Hong pai ta peuh in maw, ci phone setset ngai. I phone set mateng hong pai lo, hong kikhawm lo cih khawng om e. Om kha dei ve mate siapa, pawlpi sungah. Siapan bel gen lian kei in maw. Tua dan a zolzol a ngai cih khawng om ding. Tua manin tua pen i love language kibang lo. Tua man na vekun zol na ngai un a ci hi lo kai, siapa do kha na pia kei un maw. Zol loh sa pai ding e. Tua manin word of affirmation ci inah i kammal tawh maw tawh pahtakna a kipakta cih pen a ut ngiat. Ko bang ka tanu a upa pen nuampi pen. Tua hi ngiat ahih ciangin a sep khat peuhpeuh a timat peuh ding. Pakta ding, ut ngiat e. Tua pen pakta kha kei leng, ciman kha kei leng, "Nu, nang na lungdam lo maw?" hong ci pah e maw. "Nu, ken hih teng sem khin." Kei bang Oxford a om, amah bang hi a gentehna, Oxford a om hi lo. Amah Oxford a Edinburgh sangkah university kah inah tua kong zin ding tak ciangin Sunday, Sani nitak a hong tung inah. Hong tun phet a kipat a pen, amah pen siangthona cih pen perfectionist hi mawk ahih ciangin a inn a kipan, a khan a kipan, a muh khempeuh hong lut phet a kipat phiat lian siang sitset ut e. Siang sitset ut. Siapa tawh kisun ngiat, a sabuai a sian kei lena a sem thei lo pawl siapa zong. Kei bel ka lupna tungah ka sabuai hi pah lel. Maw, tua ciang ka utna peuh a sem thei, ka omdan uh kibang lo e maw. En ka tanu zong tua dan a siang sitset ahih ciangin Edinburgh pan a khualzin hong tun nak gim lo mahmah a van teng tawh hi napi in inn siang sa vet lo ahih ciang. Kei zong ka na hah kei mah hi sam ve aw. Ahi hang ama standard a siang zo lo e. Ama standard a siang zo lo ahih tak ciangin lut phet mop man pah phiat dikdek hah. Tuibuk teng, ekbuk teng a vek a, a hah siang sitset khit tak ciangin inn sungah hong tung. "Nu, ken inn hah khin ta." Lungdam mahmah ei bawi cih ding a ngak ahi ve. "Nu, ken inn hah khin ta." Hah cih tak a hah. A tua pen lungdam na ci kha kei leng a heh lo ding hi lian ahih tak ciangin. A ken bel ka lungsim sungah tua lungdam za nuam lel ta, na hah lo hang kei a dia phamawh lo e. Kei a dingah a perfect lo hang phamawh lo. Ahi hang amah pen kipsakna, maw tawh, paktatna, pahtawina kisam. Tua pen na tel kei leng ka nu ta uh a ki-crash lian ding e. Tua mah bangah zite nitak kan buang inah, ei pasalte ne in limta kei na ci ngei uh hia? Ci zel maw? Na cih zel vua le nong khem uh kei le hoih. Haksa he, a haksa lo tata hi ve oi kisak. Puan khawng i kileisak ngakngak sang. Ai, tuni tak hian limta kei lawm ci leu cin a kik lim zaw kan la. Tua pen lungkimna e, paktatna maw. Aman a siangthopa hong guansak pen eimah i lungkim tak ciangah amah a lung uh kim. Minah tuate a han aih siangthopa hanciam. Tuate nengneng hi veo, lian khol lo tawh kibang napi. Muibun thei mahmah hi. Limta kei lawm na nuan ci leng a kik bel lim zaw kan lai. Tua khit takte nang bang nasem tuak na hi leh, ka le tuni i inn na sia ngei sitset bek ci lecin siang den ding hi pian pa mah le. Ken a lungdam lo dan a na tut nialnual tak ciang a se bangmah kilamdang kei. I ha hang zong ci le na ha nawn lo. Tua khit takte an zong lim cia na gen ngei kei a le ce. Lim zong ci ngei kei, min ne na al peuh le. Word of affirmation cihna kipaktatna kisin leng maw. Tua kipaktatna a deih om. Tua khit takte pawlkhatte pen, pawlkhatte i love language cin maw, a itna kam pen hun, hun piak ding. Hun deih uh ahi ve. Kei bang hun deih pawl ka hi ve. In gen den ing inah tentan ka piakna, ka birthday letsong lak pana ka mangngilh ngei vet loh khat pen Falam ka om lai uh a, siapa pen amah CCOC Tawan khan ahih tak cianga zin den zin den e. Matupi lam Tawngpai lamah a kha nih banga tam a, zin ahih cianga. A yang tua ni khat pen ka birthday ong lap e. Ong lap inah aman kei khualzin zin bang mahmah Falam ci liang la sai tam ta buang a maw. A lei na ding birthday letsong bang mahmah ong puak man lo, tawng pai in hi laitak cianga bang mahmah letsong ong puak man vet keng ci maw. Ong puak man vet lo ka hih manin tu sun thapai, tuni na birthday, tu sun thapai pen kei nang a ding, na ut na pen pen pai ding ci lian e. Kei zong, oh, sang pana hua Vankau tang dongah maw, zato dongah lam siauhpih. A gamla mahmah hi ve ci mawk leng a suk a to hi inah bang hang, hun ka deih mana kikholhpih ding ka ut man bangmah hih hi peuhmah lo, et ding a om zong hi lo, lam siau ngiat. Tua pen tuni dong ciang ka birthday hun ah tampi tak ong pia uh, letsong tampi ong piak sang tuni dong mangngilh lo e. Bang hang hiam cih leh kei a dia hun pen thupi e. Hun maw, tua hun ong piak pen ka lungkim cih tak a lem, letsong khempeuh lak pana tu dong ka mangngilh loh khat e. A hang bang, a nidangte hun ong pia lo hi tuan lo, tua khit zawh zong hun ka deih lam ong thei tak cianga hun ong pia tangtang e maw. Tua hun piak pen kei a dinga ka love language na hi mawk e. Ka ut penpen khat na hi maw. Tua man hun ngah ding a tampi hi lo maw, tua minute 5 sung tua banga hun ong pia, tua hun ong piak pen kei a dinga ka language maw. Tua hin a letsongte lungdam lo hi peuhmah lo. A hang letsong in kei ong nuamsak zo lo lo e. Ka birthday ciang maw, letsong in ong nuamsak zo lo lo. Tua cianga ka taten zong ciamnuih, nunu bang deihna na birthday letsong ding ci leh, innkuan a no na vekpi uh ang ciah ding. Tua khit tak ciang innkuan kim ding cih pen ka letsong e maw. Ka letsong hin tua pen amau zong thei tak cianga ka birthday tak cianga a pan a veka na gel zel inah, ni khat bang pen ka tanu in ong ciah zo kei ning nu, ken lai vuan ding nei ci. Ai hang, bang hia, dinna pai ding ci inah. Tua ka dinna pai mah leh na ka tanu upmawh loh piang tung vat ahih tak cianga tua pen ka khitui bang luang zawzen e. Innkuan kim lo ding ka cihna sungah innkuan kim lian ka cih a, kei a dinga ka birthday letsong lianpi khat na na hi. Tua pen hun a deih lote a dinga thupi vet lo. Sa, hong ci ziau ding uh e. Ai hang, kei a hun deih hi mawk ka cih a, kei a dinga ka love language hi mawk ka cih cianga maw, tua hun hong kipiak cianga e, tua pen kei hong ki-it hi cih dana ken tuat ka cih cianga tua ka hun pen kei a dinga ka language hi inah thupi mahmah maw. Ai hang ka ta neu pen leuleu a thumna love language pen act of service. Ka tanu a neu pen leuleu pen, amah pen mi hihsak nuam ngiat. Act of service ci, serve nuam ngiat e. Mi teng va hihsak nuam kei e, mi khempeuh ei bek hi lo, ei kuan bek hi lo, mi khempeuh huh nuam ngiat ahih cianga service va pia den kei, hih ngiat, khawl ta leh zong, khawl in ci ta leng zong hihsak nuam ngiat, amah le amah kipia, Sunday school te kisam leh ci, pawlpi birthday khat om leh nu moh ka bawl dia ci den kei e maw. Aman pia khe nuam ngiat. A moh pen a duh lah hi lo e. Aman bawl nuam ngiat a ci, no tua ka hih dia, tua ka hih dia ci. Amah kipia khe den kei e. A tua pen amah bang ci, ama bawl peuhpeuh pen va neksak leng a lungkim mahmah e. Service pia ngiat in mi serve ngiat leh, mi huh ngiat leh, mi a ding sem ngiat leh a lungkim e. Tua tak cianga tua pen nang khat veivei a pualam pan vai leng nang zong mi a ding bekbek cih huai e maw. Ai hang, pawlkhatte i love language pen tua na hi mawk e maw. Act of service. Tua khit takteh pawlkhatte a pen, a language uh pen bang hiam cih leh physical touching. Physical touching cih inah mi pen, bang ci ding hia, pawlkhatte i kilawn sese lo hang a lung uh a himawh lo, phamawh a sa lo om. A hiang pawlkhatte pen kilawng ngiat, a nung khawng kizut ngiat le pen a lung a kim deuh cih om e maw. In tua bang, kei bang ka naupangte sung bang a pen bang hia, physical touching a deih mahmah khat om e. Tua pen pau se lo ding. Sang hong tuah tak ciang pai hiat in deih taka i ngawng khawng hong kawi maw. Tua pen i ang ang tu in tua pen kawi khin ta, tawi khin ta, tua pen nu hong kawi lai o ci maw. Hong kawi pha lai in ci. A kikawi khin ta e maw. I ang a kitu pen, ka ang a tu pen khat vei hong kawi lai in ci maw. Tua pen amah deih taka gawp ding, touching maw, tua lawng ding. Tua pen physical ngiat tawh touching a ut pawlkhat ki-ut, ki-om e. A tua physical tawh touching a na lunghimawh mahmah khat pen, kei uknam hi kei ci, na lawng ngei kei kei mawk leng. Aina, pawlkhatte pen nupa i tak ciang khut mah kilen lengleng ding a ci zong om ahi ve maw. Khut let loh hang phamawh a sa sese lo pawlkhat kiom ding maw taw. A yang kilawng ngiat ding, khut len ngiat ding cih pen na lawmpa, na lawmnu, na tate i language ahih leh pen i uk a i uk tak kei zong i seppih kul maw. Tua pen amau i hopihna, amau tawh communicate-na maw taw, i kizopna na hi mawk ei ve maw. Tua ahih manin ah word of affirmation, tua khit takteh a nihna pen bang ei ta? Ha? Hun piakna, a thumna act of service, tua khit takteh a lina bang hi ding? Bang e? Physical touch. Tua khit tak ciangin ah a ngana bang hi na um ua le? Ha? Theisak nuam mahmah ding. Gen lo ding, an ne phot ding. A ngana pen question mark maw, i pai kik tak ciang tua pan explanation teng pai ni maw. Idea? Nai 11 ding ci mawk hi vang maw. Lungdam mahmah hang e. Sianu na zo lo deuh a hong khawlpihna bel kuamah ciah nai lo ding cihna hi a. A ban na sia semsem ding, na sia lo ding cihna hi maw. Tua ahih manin ah hehpihna tawh kuamah ciah het lo ding. In ah hong lamen ing ei. In ah cawnia khat lut pak ning in ah, den ciang tuna, an nek khit ciang tuna teng, tunate i zawh ban a dang zong a manpha mahmah, mah tawh Kha Siangtho gah cih tawh kisai in ah i zawh tantan zom nuam lai hi hang. Piangthak cia Kha Siangtho gah om lo pen a piangthak mah i hiam ci ei lei zong i kisittel ding maw. Tua zong zom to nuam lai hang in, tua ciangin ah dotna le dawnna laidal hizah tak om lai in ah, ahi zongin ah hih teng i zawh dong hih mawk leng zan 12 dong hong hi zel ding in ah, tua dong lah kuamah tun nuam lo ding ciang, hih bel ahih theih leh pai sawm nawn khang in, ahi zong kei lai gelh pen hong ki-miss kha leh, mah tawh hong ki-miss kha leh, ihmu thei kei ning ci ahi zongin ah, bang bai zong hih sa zo mahmah keng na a ci nuam uh leh no gelh, no tel ding no ciang maw, den ciang a nek sung hong gen un a, tua sung en in ah khat le nih a thupi mahmah maw. Tua lo a zong i thusinna sungah zong kihel khin lele cih khawng ahih leh zong hih teng pen, hih zawh, pai sawm nawn kei mai hangin maw, dotna le dawnna cih mah bangin ah khuang zan lo kha leh tua sangin ah, bangci dia a dang i lunggulh zawk om ai ciang maw, cih ciang no a thupi kei cia hong nawl khin hi lo ka hi aw, tua hong theisiam un a, tenai cih dan men a kei a pen bang le bang le hih pen ka theih nuam mahmah, ka kisap mahmah ahih manin ah sianu siapa na kam khat kam nih beek hong dawnsak leh a ci nuam le den ciang hong gen leu cin cih maw. Tua hong thum nuam ing ei, hong telsiam vo. Kholo sianu in gen nop khat nei ing ci. Tua Sia Pau gen tawh kisai in maw, hih mi khuan teng ko a na en lo hi lo, en khin ta. In i tentan sungah zong kikhava khin le laih cianga maw, a tamzaw tham. Tua tak ciang hun bei a tam, bangci ding i a tam a hun zang nawn lo in cih leh ka concern khat, ka lunghimawh khat bilbel ah, ahi a mipi dana, a mipi laka hih nupa thu cih khawng i lunghimawhnate i kidot ding zong nuam lo i tak ciangin tu sungin maw, na lunghimawh velvel uh a om a le mah tawh, lai tawh innkuan sungah buai theihna hong kiphisen leh i thei pen kei zong maw, tua ci leh ut veng aw cih na lunghimawhna khat uh a om a le maw, na i laibawm sung a om lai tam thei kengin tua tengah na na koih vat leu cin hihte pen pai nawn kei zong in tentan a khava khin ih te maw. Tua issue hong pawh thak khat ci bilbel ni maw, innkuan sungah hong tua ci leh, tua ci leh bang a ci tam ci a tam luat le la kidawng man lo dih te maw. Tua pen lunghimawh mahmahna a om bilbel le maw, tua khat nei nin i kidawn man kei a le la lungnuam mawh lo in maw, kitelkhial lo in ah, tua khat ka lungsim sungah om bilbel ei, kidong man lo ih te maw. Hi mai, lungdam a ngei sianu. Hi na, box bel inn ah nusia ing ina. Ahi zongin ah Upa Thang Bawi in a zi puan khat hong bawl vak hi na maw. A nuai ah na min uh na gelh kei leu cin. Mata, nunga, na min uh na gelh kha uh le nitak cianga Kisai ka tuan kha leng hoih lo de ciang maw. Ina hun zaw lungdam, hun masa lungdam ko, hun zaw lungdam kona le nitak an kuang a dina Upa Pau Sau ina a mai ang pai ina thungetna nong nei ding Jesu min tawh sam ing.